Laiza TV hpe yung gun jaw nga ai, tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya aten kaw na 2023 ning, May shata 27 ya shana shiga ni hpe, ngai Shi Daw Shi Ahtuk kaw na tang madun sa wa sa na re. Ya tang madun mat wa na shiga ni gaw, dingda ginwang ginjaw hpyen tsi sara sara num ni a marai jat wunkat yu hpawng galaw ai shiga. Mai Jayang College jawng a 2023-2024 ning, hpaji ladaw jawng ma ni hpe bai hkap la nga sai shiga hte, Namhpaka ginwang, magam gunjan ni a hkrum tsup hpawng galaw ai shiga ni hpe tang madun mat wa na re. Sinpraw ginwang ginjaw Mai Jayang Muklum kaw hpaw sharin ya nga ai Mai Jayang College a 2023-2024 ning hpaji ladaw pre-class jawng ma mying jahpan hpe hkap la hpang nga sai lam chye lu ai. Mai Jayang College jawng lung na matu myit lawm ai kadai rai tim, shawk shawn form hpe June shata 20 ya shani kaw na 30 ya shani du hkra sa bang ra na, regular class first year, second year, third year lung na jawng ma ni gaw June shata 15 ya kaw na hkap la na rai nna, June shata 21 ya jawng lung laika sharin hpang na re lam chye lu ai. College hta jawng lung na jawng ma ni hpe placement test htai ai lam hpe June shata 24 ya kaw na 30 ya laman san jep ai lam galaw na rai nna, jawng lung laika sharin hpang sa na re majaw, sumsan de na sa lung na jawng ma ni gaw June shata 23 ya shani yawng du ra na re lam mung chye lu ai. Mai Jayang College jawng hpe lai wa sai 2015 ning September 25 ya shani kaw na hpaw hpang dat ai re. Ndai college kaw gaw preparation class, Bachelor of Science in Computer, Bachelor of Science in Environmental Management, Bachelor of Arts in Development Study, Bachelor of Arts in English Study, Bachelor of Arts in Politics ginhpan ni hpe sharin ya nga ai hpe chye lu ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 4 dap ba kaw hpaw sharin nga ai sara sara num ni a marai jat wunkat yu hpawng hpe May shata 27 ya shani galaw la lu sai re. Wunkat hta dingda ginwang ginjaw kata na KIA masat 4 dap ba, masat 6 dap ba, masat 10 dap ba na tsi sara sara num marai 51 hpe ninghtoi kadun 15 ya sharin ya sai lam chye lu ai. Wunkat hta shawng lam tsi gawn lajang hpaji hpe sharin ya ai rai nna, shawng lam ginra hta kung kyang ai tsi sara sara num ni grai naw ra ahkyak nga ai hte, ya na zawn tsi marai jat wunkat hpe hpaw sharin ya ai a yaw shada lam hpe, KIA masat 4 dap ba daju, hpyen tsi rung up, Hpau Yam Awng Htang tsun ai. Ndai anhte tsi sara ni, tsi jawng hpaw yang, ndai tsi hpaji hpe sharin na madang laika tsang ngu gaw masat tawn da ai hte, 10 ngu gaw masat tawn da ai rai tim, anhte ginra hta hkan na i, tsi hpaji sharin na madang, ram hpaji n dep ai laika tsang manga kru re lawm ai, dai jang shanhte hpe gaw, jawng lang mi hpaw tawn da ai hte sha, ngut ai hku rai nga, dingyang shaning shagu, bai hpung jat ya ya na lam galaw na masing, anhte na yaw shada lam dai rai nga. Wunkat yu hpawng hta dingda ginwang ginjaw kata na saw shaga da ai hpu awn salang ni, hpung woi sara ni, magam gun magam dap kata magam gun ni yawng, marai 100 jan sa du shang lawm ai lam, shi sawk galang tang madun da ai. Mungmyit Sinli ga Namhpaka ginwang kata na magam gun jan ni a hkrum zup hpawng hpe May shata 27 ya shani ga leng zup awng mare kaw galaw la lu sai lam chye lu ai. Hpawng hta magam gun jan ni shada hkrum zup shaten shaga, n-gun awai la ai lam galaw la lu sai rai nna, ndai magam gun jan ni a hkrum zup hpawng hta, dingda ginwang ginjaw ningtau up hkang du, salang kaba, Pwi Daw Dau Ze gawn, shatsam mungga shaga ya ai re. Namhpaka ginwang kata na magam gun jan ni a hkrum zup hpawng hpe ndai lang shawng nnan lang galaw la lu ai rai nna, hpawng galaw ai a yaw shada lam hpe, dingda ginwang ginjaw amyu shayi ningbaw, Hpaw Mi Maran Hkawn Nan tsun ai. Magam gun jan ni a hkrum zup nam sum hpawng a yaw shada lam gaw, anhte magam gun jan ni wa grai law ga ai timung, shada da n chye, shada da langai hte langai, tinang gaw magam gun jan rai nga ninglen galang galang grai hkam sha timung, kadai wa hku magam gun jan rai n rai, anhte ma n chye re majaw gaw, ndai lam na anhte na yaw shada lam gaw, magam gun jan ni yawng hkra hte, tinang hkam sha ten hta gaw, ndai mung magam gun jan rai nga ai, ngu ai hpe anhte shada da, anhte jawm n-gun la lu na matu, ndai magam gun jan ni a hkrum tsup, kanawn mazum hpang gaw anhte shada da hajin, hpaji hkat sa hkau chyap hkau la lu na matu, nambat langai nang yaw shada, langai gaw dai yaw shada lam re. Nhpang hku na gaw, anhte amyu sha mungdan a magam bungli hta mung, anhte magam gun jan ni, tinang a dinghku kata gaw e, tinang a kashu kasha ni hpe bau n-ga let, ra magam bungli ni hpe galaw gun hpai let, anhte magam dap hpe pra ladat hku tinang a ningrum ningtau hpe mung, magam dap hpe mung, grau na madi shadaw lam hta kara hku matut na bai n-gun da ting na, sa wa lu na matu ngu ai, dai yaw shada lam hpe mung, anhte lahkawng hku na myit da ga ai, dai hku myit na anhte ndai hkrum tsup hpawng galaw ai lam re ai. Masum hku na gaw, grau na, ya yang na, mung masa, anhte ginra gaw, mung masa ni hkring hkring rai shuk ai, majan ni hkring hkring byin ai, ning rai ten hta, anhte magam gun jan ni mung law law rai ga ai re majaw gaw, shada da shim lum lam a matu da, shada da, tinang dinghku langai ngai yak hkak ai ten hta e, anhte magam gun jan ni hku na shada da, madi wa daw tai lu na matu, karum shingtau hkat lu na matu. Dingda ginwang ginjaw kata, Munggu ginwang, Guhkai ginwang, Mungji ginwang, Laksan Dima ninghtawng, Gaming Loi Dau ginwang, Namhpaka ginwang hta, magam gun jan marai 1000 daram hpe hkrum tsup hpawng galaw ya lu sai rai tim, Mungmyit ginwang gaw hkrun lam mayak nga ai majaw, magam gun jan ni a hkrum tsup hpawng n lu sa galaw shi ai re nga nna, shi sawk kalang tang madun da ai. Laiza TV hpe yung gun jaw nga ai, tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.